Anya laki din! Apay agis-isim ka di tang awan gap-gapo na digna. Ni tatangmet, at dalaang nalagip ko. Apay, at damot ayati kurkurang ko. Kahit apay nga ron nga agis-isim ka di tatugaw mo. Ay natatang, makiasawa akmet laangan itinataer kan mga opisina alalaki. Jay kunada nga roden iti English nga if there's a way, there's a will. Sino ba din day talalaki? Ang mga nunatair nga agpaisaw. Wala namang binatbat. Ang mga nunalastag. Ni tatangmet, apay, nalastugmet ayan ni Charles. Saan met iti panagkunak ka? Anya? Ni Charles nga abang di tabalay ni Terseng? Asino kumapay ngay? Awan met ti daddo mga agnagan iti Charles dito yung barangay tayo. Apay, nobyom ka din ni Charles. Saan pa'y tatang? Ang umadanin. Nagaram ka din keng ka. Ni tatang mo, tila damdamagan nyo. Mala, inakon ijay tersena, taamangan no lumabas manin ijay ni Charles. My savior sa kahirapan ng life. Ay no, nagtaer at talaga ni Charles. Agkrasyak at talaga kan kuana. Oy, di ka man. Apay, masiguradong ka di nga wan nobya, wan no asawa day ta Charles, Kas makitak mo't kit awan manang. Awan mo't ti oray may isang inyaw awid na dito'y boarding house na iso asigurado, single pay ni Charles. Amangan mo't no addan ar-arman na asabale. Iso asaan ka man nga agasyum iti kastaunay. Amangan no masakitan laeng day tapusom. Ay namanang mariknaket ay ayatan nakmet ni Charles. Ay, agbagtit kansan gapo iti day ta Charles. Di ka man manang. Italaeng met nga agayatak iti kastoy. Kasanuak ngamin ang makaasawa nga no kanayon nakmet atob ngaran. Saan nga iti kasta? Ti kunaklaeng met. Kat saan kaunay amang namnama, ngamin narigat ti mapaay. Nang runa no first time, nagsakit at talaga. Amangan no marigatan ka mangiliw-liwag. Anya? Wen, amangan no ibagamot, amapan ka ijay bantay, taing kaipukaw amin asakit tinakam mo. Wen no saan, amangan no ibagam, akayat muntumot ti aglemes iti arak. Mga oras mo ading ko anapintas. Kumatak man iti keratin gold mo. Ay na, agisem-isem kit din amang kita kanyak. Kursunada naksamot dahito nga alan. Kundi usarpay mo't iti keratin gold. Di mo't maibagay iti buok na akaslasagan. At iti keratin gold mo. Di na. Mabalin ka din nga umayak mo rin pumasyari di balayo inton rabi. Ay uray saanen alan. Ngamin, amangan no saan kamutla amasango. Amangan ngamin no makaturog ak adagos. Oray masapa ka mapanay di balayo. Kat urahin kanto ijay. Dagulit kamut alalaki. Ada ka di bagbagam, di na? Ay kwa, awan. Nga malagip ko. Makiturog ak gayam ijay balay ti gayam ko. Isu nga uray saan kan amapan ijay balay. Mapanaklat nga rodan iti balay ti gayem mo. Anya? Wen, kaya't ka kami na makasarita talaga. Mala, mapan ka nga rodan ijay balay inton rabi. Angam niya, saan ka nga agbaybayag iyan? It depends upon the situation, adig na. Ay no, dapat English na. Ay, dagulit ka matao. Agawit ang arudan dig na. Kat, urahin na to inton malam iji balayo, ha?
Day-daya mo dong kamatasimang perdig na. Ay, anak ti kabalyo! Ay, Ah, ano niya? Sino tanak ti kabalyaw? Ay, awan tatang, nakigtutak lang. Da kayon to mga amin. Pasensya kayo na. Diyak ngamin nasiputan tiya asidagyo kanya. Apay ayang agday-daya mo dong ka itay. Ada ka di man ng kasuron mo. Dayjay nga alan Ipapilit na nga umainak pasyaran inton rabi. Kaya niya kumati kasuron mo ijay. Kaya't na siguro nga agaram king ka. Yak marud kayat nga agsubli-subli dito balay tatang. Naibagak matkan ko na nga awan tinamnaman na kanya. Kat ipapilit na matlat ti bagina. Isang batam kami na tapno itikasta ka agtal na mo tayo. Ay, no way! Uray agbakbakitak-latan abalasang no isumit lang ti pakiasawaak tatang. Naimbag nga oras mo, ating dignahan. Impay-pay sumatan ti may dito'y balay manong alan. No inkarik talaga tong pargadeng. Kan kahit kumanan ngamin nga idarirag, to'y napudno kan... Napudno kan saan nga agkupas a panagayat ko kan ka. Kat saan kan tong agbabawi amang sungbat kanya. Saan ka di akas tituloy na ti ibagam ko makanyak manong. Na-i-memorize ko nga minan, manong. Gaputa isong akanayon tisang kaibagam tunggal umay ka dito'y balay. Di kagdanag ka rin. Baliwak to nga ron tilin niya. Inton sumaruno, apa nang sarungkar ko king ka dito'y balayaw. Ay na, uray saanin manong alan. Uray di kan agsubsubli dito'y balay. Ala, agawid kan. Kat ulitak timbagakan ka. Uray di na konsar sarungkaran. Anya? Tumakder kan ama nung alan kat agawid kan. Tani, awanin ti oras ko ang makisarita kan ka. Iso apanaw. Ay, una yan ayadig na. Aping agkatawa ka ngay manang Angie. Adda ka din nakakatkatawa iti na istoryakan ka. Awan, maray awak man kada kayo kinialan. Panagkunak kat agbagay kayo. What? Kasano? Ay na, no makapag-react mo't dito a tao, wagas. Apay, kaya't nakadin nga ipaasawa itila kay abaro. Saan man nga iti kasta, ngam nasingpet ngamin ni Alan. Uray pabpabainam, kan saksak tamtirik nana, saan lata ang maupupay nga gararam kan ka. Kan maysa, awan bisyo na. Saan ka pa? Anya? Kat, agpay sumat. Awan to ti agbalin aparikot mo into nagasawa kayo. Ay naman ang Angie, uray anya ti bagbagam, ni Charles ti kanyat ko, awanin ti sabali. Kasano, kat di nakamutpagan ano ni Charles? Ay na, no kasapulan asulisugat, aramidak man ang Angie. Anya? Naimbag nga oras mo, ading digna. Kastamat kan ka, Charles. Adda ka di gatangam. Ha? Ay, awan ading. Umayak lang ko mamakis istoryakin ka. Awan nga min trabaho kita. No, mabalin na. Ay, kat mabalin Charles. Apay ko maasaan ngay. Amom, naragsak ang akasarsarita. Anya? Ati kayat ko ang sawan. Naragsak ti adda kasarsarita na. Panagkunam ka dikit pasado ak iti may sa abalasang no bilang taagaramak, ading. Ay na, siyak siguro ti bagbagan abalasang. Ay na, maragsak anak manan. Naragsak manan to'y puso. Ay, kilig to the max. Ay, apay kumangay, asaan ka apasado iti may sa abalasang. Kat no nagtaer ka nasingpet ka.
Anya pa nga itibirukin daken ka. Armag nga rodan aja babaya kursunadak, ading. Ala, agpudnukan kanyak, Charles. Mabalin ka di nga iladawam day ta babae? Napintas, nagagat, natayag, napudaw, kan simple abalasang, ading. Ay na, kasla saan mat gayam asyak. Tanang isitak mat. Ay, awan manong Charles. Good luck iti panagaram mo. Ay na, tatang. Matungpal at talagang ti arapaap ko ang makiasawa iti nataer kan bak ng alalaki. Anya, Sigurado, siya kung ti kararagsakan a babae dito'y lubong, inton armanak ni Manong Charles. Ang mga noaglag to ti pusok gapoy ti ragsak ko. anya laki dinayadig na. Narigat ti magnamnamalatan. Ay na, imala ka talaga iti daydinanang mo a filinggera. Anya lakit din ni tatang. Pakaragsakak nga rod, lapdan nyo pa ilaang, di dakot suportaran. Apay, masiguradong ka di asikati arman na. Katuan tatang, ngamin, inladawan na ti balasang apakariknaan na iti ayat, kuna na abalasang anapintas, nagagat kan simple. Inayon na lang siguro, di kuna na anapudaw. Apay, panagkunam ka day, kaya aldaking kadagita agalad. Anya lakit din ni tatang aya, kontrabida talaga. Da kayo magayam ti masabat ko na natirsing, papanan nyo ka day. Mapanak man di bangkag. Sayang ti aldaw no sa anak amapan ita. Katsikangay, sa dino mo't ti papanam. Agpaili ak man nana, mapanak agmarket iti lako. Kan mapanak man naggatang iti miniskirt ko. Ay katuan abalasang ko. Aywan gayam, saan ka di nga agar-aram kan ka ni Alan? Isong bata mon, nasingpot na di alalaki. Sigurado, di kanto agbabawi no song batam ti panagayat na. Anya lakit din ni Nana Tirsing, da kayo kumaati makiasawa, tapno adda kadwayo amapan ijay bangkagyaw. Diyak pa'y ngamin sinungbatan ka, di agar-aram kanyak. Sa anak pa'y ngamin anak kasagana. Kaya't ko pa'y nga enjoyan ti single life ako nada. Anya? Adda agar-arom ka da kayo, Nana? Asino? Ay kat adamot Uray baketak, adalat tamot mangayat kanyak. Ngam sa anak pa'y nga ron anak kasagana ang makiasawa. Kan maysa, agpaki putak pa'y mo't Anya? Ay namanong Alan, namin ano ka din nga imbagak asardengan na kun nga ar-armen. Namin ano matangim baga, saan ka asardengan? Aging ga adinak maayat. Nita, pilusupon na ka de. Ay, ni saan? Ang pang-aasim ko man. Sung bata mong tinabayag nga idardarirag kong ayat kang ka. Kaya't mo ka day, mabakita na balasang akas kinitirsing. Anya nga tanon ni Nana Tirsing ti Armanyo. Total, baak matin abalasang ni Nana Tirsing. Sikati kayat ko ading. Awanan sa balay. Dak kayat ni Nana Tirsing. Gaputa sigurado adinak maipaayan iti cute, abibi. Kan maysa. At dabaro nga agar-aram kan kuana. Nataer kan baknang. Anya? Asino ka di day taabaro? Ay sus, amangan mat no ni Charles. Ay na, saan kumamot Siya kumatipagtinagan na. Aklo nung payat ipanagayat ko digna. Sa kubay nga ibaga. No sino ti agar-aram kan kuana. Ha? Ay na, pakpakawan. Ano saklaangan ti agimbistigar, ngem ti aklunen ti panagayat mo. Awan na pulos ti sunggar adot-dot ko ken ka. Manang,
Pudno nga tayo na idanon kanya. Nga adda barong agar-aram kin ni Nana Tirsing. I won. Very, very true dayta. Ni, asino mo't ngay nga tati baro adadaal ti ulo na nga agar-aram kin ni Nana Tirsing. Ay na, kasano kumaama ibagam adadaal ti ulo na. Kasano ngay, nunimat na Tirsing tinagpatibok ng puso niya. Anya? Apay, asino aya? Wano? Katawanan na matlaang? Ay na, barungarod dig na. Ni Charles ti agar-aram kan kwa na. Anya? Ay, di nakman angawon iti kasta. Apay, agbibisin mat aya ni Charles iti babae. Anya kalakit din aya dig na. Podno ti bagbagak. Anya? Apay nga manangan di. Kunak man no siya tidakdak kamaten na ididinamag na. Numabalinnan nga armon ti balasang anak kariknaan na iti ayat. Ay katdaytan jay kunada ang maling akala. Napay ngay. Apay aday jay pay bakit balasang ti kinayat na. Idinto tanda aklang mat dito yung ububing. Never been touched. Never been kissed. No damages. Apay aday jay pay laang mat. Kanayo nakpay mat ngagpapansin kan kwa na. Urayak lang paspasiksi. Tapno mapansin nak lang. Ay nadig na. Ni Nana Tirsing nga rod tinagpatibok iti puso na. Iso nga aklonam kit din ni Alan. Iso laangan tinabati para kan ka. Tapno di ka mabakutan abalasang. Kung nakanyak idin ni Charles, abalasang tiyarman na. Saan mo't gayam? Nabakutan mo't gayam abalasang. Ayawanan tatang. Wasak ng mga pangarap ko. Nay, apay dig na. Kasla ka may ibusan iti oxygen. Yung iti panagsangsangin mo. Apay, anya tinawasakin ka. Tatang, nobyo mo't gaya man ti bakit abalasang ti lalaki ngay nararapaap ko apakyasawa ko ma. Nay, apay, asino ka diti kaayan-ayat ni Charles? Ni mo't gayam Nana Tirsing, tatang. Anya? Uwan tatang, dambal mo't dadya at Charles. Adaak nga ububing, dadya pailaang mo't Nana Tirsing tinayat na. Ay na, sorry ka na lang, digna. Ni Nana Tirsing, tinakariknaan na iti nagpaido mangayat. Anya nakit din ni tatang. Amuyo mat ngay ayatak ni Charles. Ang amkasta pa iti bagbagayo. Karkaruan nyo ti sakit tirik na. Ay na, dahi tayo ibagbakin ka. Adi ka unay mang namnama, anak ko. Talagasan ada kayo. Tinaitude para ititunggal maysta. Ay na, digna. San kan nga agliday? Aklo naman ti kinapudno, ada Nana Tirsing kan Charles ti para ititunggal maysa. Manang Angie, aglukat kakit din ijay store mo. Amangan no ag-expiren dag ijay lakom, sayang mat. Si kamot manang Angie, amumat a broken hearted ak ita. Ay na, anya kumangay ti maaramidam kat agayan ayatan da Charles kan Nana Tirsing. Di mo man sang kaulit dayta, manang Angie. Ay na, pasensyakan. Ay nasabat ko ngamin idakat. Nakaput-put ni Nana Tirsing iti takyag ni Charles. Mapanda ka no ag Jollibee. Ay, gusto na. Di mo ibaga tinakitam. Masakitan lang tirik nak. Kat inton malpas da kano amangan, mapandaag canvas iti gown. Huston ko nakmait! Anya kamatan! Kaslay gaggagaram asaksaktan tirik nak!
Ay, napasensya ka, digna. Amumot at chismosa ak. Mala, intakit din ijay tersinam. Inkamang lukat bareng addan tumanen ti umay aborder ni Nana Tersing. Kat ison ti parakan ka. Wano saan, ni Alan laungan ti song batam. Ay, mala, ag-move on ka, digna. Tauray sang-sangitam ni Charles. Awanan ti maramidam. Gaputaad dan Nana Tersing na. Anya? Anya ter aramidam dito'y Alan. Umay ko lang ibakakin ka. Nga awisin na kada Charles para iti umada ni apa nagkalaysada kin ni Nana Terseng. Nga uray amom ang masakitan tirik na Alan. Lipatem nga minin ani Charles. Total, adamat tin bakit na. Sana balay, tadak mo dito nga agayayat kin ka. Kat inton agasawatan tumat. Adan tumatan lakay kung alakay kasjay. Nyalakid din na ya. Sungbatan na kiday. Sayang ti aldaw. Urayong pa'y kadeng agtawan na kiti 50. Wano ag senior citizen na. Hey, panawan ka man langan. Kilas sasawa. Naudag sa ti pampanunutab adig na. Tatang, Apay kaday. Ada parigo mo. tatang, jak sa kabaulanan alabanan day ti amarikrik na. Kanya marikrik na anak ko. Agayatak samutan kinimanong Alan. Kasla kayat kumutin na kanayon nga umay dito'y balay nga agaram. Anya, natnagan tirik nam kinialan. Hun sa tatang, anya nga tati aramidok. Ay kat aklo naman no ti panagriknam ka ay ayatam, tapno ang kasar kayo matang. Un tatang, unay matin ti kastoy. Ay ayatak mat gayam ti tao aginurgurak. Makiasawa ak mat lagayam. Unexpected. Talaga akas tatigasa at nudad anak ko. Di mo namnamaan ti pasabak. Ita Amanda Charles Kinterseng. Isuda mo gayam tagkatuluyan. Kano kasla addayo ang mapasamak iday. Ay, hun nga ro tatang. Unexpected at talaga. Unay kamutin, Alan. Nagangot ti sakam. Anya, ag-ugas ko lang itay Imbabad ko pa iti daw ni. Amumot ajak kaya ti angot mo. Iso amaturog kay Jesus ha. Di nakababayan. Anya? Pumanaw ka nalan. Talaga ajak kaya ti angdud mo. Malaman lang. Uwanan. Ay ngam Alan. Kaya't kagayam ang makaidda. Yung laki din na yan. Talaga gayam asan mo awatan ti babae no aginaw. Ano sila ang Alan? Anya nga rin nag-produce kay ti duplicate mo. Ano sila ang bagay? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.